ti damrong bolna bung somli pathumna nun tonga hriat na sang zawk azirtir na tenena inremin ni tin chinchang hriatna Krista in puan chhuana thar kan mamo reng ani hlotlin na sang takle thianghlim tak chu kan nei pha ka om ti chuan kan ta na pathian thil tum chu thatna le hriatna lama englai pu a kan than reng hi ani adan chu ama othang khok ani a ti hian mitin asomani lo chho zel ro u thianghlim ro u thianghlim deuh ro u ti in Christian nungchang famkim na lama chuan ni tinin ma kan son zel thei ani lalpa rongbol na a thokte chuan mitam takin nei thei anrin aya chinchang hriat na sang zawk thuk zawk le zau zawk an nei angai pathian chung ko ro pui taka telto mitam takte hian a ro pui na thlir ti omzia te ro pui na atanga ro pui zwal zela ti danglam omzia te hi an she thiam tlem em ani mitam takten Krista that for big zia an shat dan te hi a fia lo roi maya an thinlung chu a hlim hle tho mai chandam tu manga ina thuk zok le famkim deuh zoka shat an chak em a heng mi te tharau hian pathian ngaina an nei phot chuan ngai hlu hle ro se tharau thiang hlim chuan a tho pui thei mi te a tho puya siam that thei mi te a siam tha in a cheibol thei apyang a cheibol bok thin ani tharau lam thil ngai to nan le inkom na thiang hlim nei thin nen in pero u aro puina eng tan tir te chau in la mu a lalpa she turam malam in panzel phot chuan mi filte kong chu chhun en lai tak po a eng zwal deuh eng fim tak ang ani ti in sha ang Krista chuan heti hian a soi kalom nangma ni a omreng nan le in lom akim nan heng thu hi in hne na ka soi ani ti in Krista chuan khovela alokal na ra chu englai pu in a mureng thina thorim na le mani in hlan na hli rakhat a leinun chu a thlon lawangti angai twa thin na chuan atilim thin ani mishing te ta na anun a hlan na awangin pathian an na chu mishing te ne na adin thale dona vaivut ata min choi kang anga ama nung chang ang takin kan nung chang hi asiam thale anga ama ro puina ang takin min siam sak ve don ani Krista chuan anun na thorim ra chu a hmu a alung oi tok zet ani chatuan rezia te a han thira a inti tlom na awanga ngaidam na le chatuan nun na la dong tur te hlim zia tur po a hmu a an bo chiat na te awangin liamin a om to a an kholo na te awangin vuak thitinin a om boka an thamwa na tura thunun na chu achunga atla a awak na vualti a ti dam an nita tlanti au thom asia a Mosia le beram no la chan chwa ti sakri po asia ani thisina baptisma changri phot turni in anun swal me alo chunga chuan khovel swal chu nga turni ma se chung pikna rap thak soi lei the lovin khumup don po ni sela ama a hlimna om awang chuan cross twar chu athang ta a mol phona po angai nep tabok ani azui tu te hlimna chu in sim tlan tur ani nakin nuwa chuan kan lom man tur hi ro puin la nuam em don ma se chan chhuan an hnung ber ata na khe khol vek ani lave he khovela ngei po hian rin na in chandam tu lom na chuan kan lu chan tur ani mosia angin mu thei lawa chu mu in kan twar ve chan tur ani kaushan hi sipai pol rwalani tuna chuan thimzi nga hian milem biak na lama in pezo trep khovel nen kan in ma chonta indaw na tur le ne na chan hun tur alo thleng ta trep mai pathian du zong chu wana ti ani ang bokin leya hiam ti ve ani thuai to ang chandam namte chuan van dan ti chaulo chu dan dang reng an shelawang mi zong in lom na le fakna silfen Krista fel na korfal chu ha in chung ko lim taka anin fin khom to anga khovel pum mai chu van engin a chhun bokang chuti huna chuan tha eng chu ni eng ang hi ani anga ni eng po chu tu na mi aya le sari zeta eng ani to bok don ani kumte chu lom na in a in her liam zelang pathian le Krista chuan arwalin swala om le to lawanga thi na po a om le to bok hek lawang ti a an puan lai chuan varpar rc ten la an sahum humanga pathian papa te po lomin an au bok don ani
pathian kut nge ye ziak ennom nakina ro puina lo lang tur in lar na te hi afatita na ngai hlut om tak ani tur ani chatuan lu na kongka dingla tundam chunga krista thopui tu te amata na twar na chu ham that na le choi moina angai tu te lom lu na omoi tak chungai thate vantir kau te nen tlantu ke bula anla lukhum te da in biram no tal to a hi thil ti theina te hausak na te fin na te chak na te choi moi na te ro pui na te mal som na te mutlak ini e lai thut pha a chu le biram no hne na chuan choi moi na te ro pui na te thil ti theina te chatuanin omro se ti in an awa chumi nu a chuan ka han ena ngai te mi puina satak tu ma chhar sen lo nam tin zinga mi te chitin zinga mi te mitin zinga mi te tong tin zinga mi te puan war sina tum kaw kengin lal thut pha ma a le beram no ma a ding ka mu a chung te chuan oring takin kan pathian lal thut pha a chu hne na le beram no hne na chandam na ti in an awa heng hi shi om na satak ata chua khau te kha an ni a an puan te beram no thisina su in an ti warta a chu wangin pathian dal thut pha ma a an omani a chuna zanin abiakina chuan arong an bol thin lal thut pha a chu a chuan an chunga apuanin chu azarang an ril tram le to lawanga an tui hal le to hek lawang ni in a em hek lawanga lumreng reng po in ati shi om hek lawang beram no dal thut pha la ya om chu an veng tu ani anga nun na tui khura te ashwayang pathianin an mit ata mit tui zong zong ashufai to ang thi na a omle to lawanga lungai te tra te nat te po a omle to hek lawang thil ma sa ti chu aralta heng thil la mu lo swang to na hi kan nei thareng anga ya ni hetiang hian ani tun lai thil le chatwan thil lut na dik tak kan chu chwa thei don ni hetiang zong hian midang te nun dan sang zok ngai hlu turin kan hne thei don bok ani tlanga pathian nen ka hne na tlanga lo chhoro u ti in pathianin min kaw mosia chu Israel te shwai chhuak tura pathian manru a chan thei ma in tlang khu har taka ama nen kumsomli in kom na nei tura ti ani faro hne na pathian thu cha aken ma in thingbuk alami vantir kau biak na aneya ami te palai anga pathian dan alak ma in tlanga kau chho ani a aro puina chu a hmuta bok ani milembe tu te chunga ro rel na athlen tir ma po in lungpui ke kara da ani a ti chuan lalpa chuan kaming chu ima a kapuang zelang ati a ti chuan mi khongai thei tak thinnel tak ngil nei na le thu tak nga thiam lova ro te chwa mai ngai lo ani a thi do na Israel ta na aphurit anga ma lok khan pathianin pis ga tlang chi pa a kau chawa ram tiam ro puizia a hmu tira chanchin trashil tura zirtir ti ho an kal chwa ma po khan iswa hne na tlang chunga ko chho an ni Pentecost thil ti theina le ro puina alolan ma po in Galilee tang pakhata chandam tu ne na zana in biak na an neya Olive tlanga in chen na an nei le vantir kau te thutiam pek na te kha pindan chung nunga po tong trai na le in pol khom na ni te po an mang ani iswa po fiana na satak emo na poimo tak emo atana inbuat saina anei donin tlang khu har taka lonin zana apa hne na atong trai thim chutiangin zirtir te nem nge an ni ma le tlang chunga sarmon asoi ma zante amel danglam ma te ro rel na pindan rap thak le cross le ro pui taka thole na om ma te khan tong trai na anei ma sa zela keini po in khun taka in ngai to na atante trong trai na atan te le tharau lama har tharna kan don theinan hun rat bi kan nei nge ngei turani trong trai sot na le thil ti te na hi kan hlut tur ang takin kan langai hlutok lo leichunga thil ti theina engma in ati thei to lo ti theina churin na le trong trai na hi ani kong engki ma din mun thu mun chia kan ding non kha tle thin thil thar le fia na thar pal tang tur kan nei renga thil chin chang kan lo sha to po min shwai tu atan atling tak tak thei ngai lo chu wangin pathian hnen atanga eng local kan dong chop reng tur ani Krista hian a o lo ngai thatu te hne na
thu cha athon reng ani gas mani a lungai na zana khan zirtir mu hil te ho khan iswa o an shelawa vantir ko ompuina kha an shvyai vyai chawani ma sila khalai hmona thil ti theina le ro puina kha chu an lo she ve reng lo an mut chwa em le har chian lo na awang khan an ma lo ka mu tu rap thak tak atan an nun ti chak tu tur chiang taka shat na an lo chan pha ta ani chutiang bok chuan tunlaya pathian kai shwaina mamo berber te po in van ne na in biak po na nei tura an in siam thin lo awangin an tharau chakna tur chu an dong lo fo thin ani ni tin them na kan to thin te hian trong trai min mamo tir thin kong tin mai hi lo om ten an chi muk mai si a diklo na le chian na atanga midang te chan chwa tum tu te phei chuan them na an tok na sabi ka swal nen anin nai reng awangin pathian vun nge reng an mamo zwal ani chuti lo chu an ma ni ngei po an kholo ve mai don ani din mun sang le thiang hlim atanga mun niam pana mi shwai chuk na kong chu nai te le ol te ani mit khap kar lek chung po in chatwana omhlen na dan tur thuti tluk na nget tak mai siam mai thei ani fo thin pakhat lek ne lo na pon tharau chu ven him lovin om tir thei fo thina thil chin thalo pakhat pon thei pato pa do ani lo chuan swal na thir khai dia tin mishing chu aphwar lo mai don ani mitam tak thlem na to chan chu an ma a lalpa an da reng lo wang ani pathian nen kan in kom na achiat kan phal huna hian kan him na chu abo thin indu dan le tum dan tha tin reng tengotin swal na hi do thei turin anti chak thei lawang cheu tong trai ngai na mi in ni tur ani in tong trai ne ti chu achwai mai tur ani lo han thar tho le lhuai thina achang chawa chhun zoma chwai le tur po ani lo thanem ngai beidong lovin in tong trai reng tur ani tong trai thin thit sia po atul kher lem love ma ni a in om lai te ke a in kal lai te le in ni tin tha tho lai ya in boy hun lai te po in chandam tu ne na in kom hi chin thana nei ro u tran pui na te en na te chak na te le shan na te in don thei nan thinlung chu ngoi renga dil na nein van lam hoi ti reng ro u in tholak apyang mai te chu tong trai na lo ni ro se pathian na tok tu te kan ni hian mi te chu an om na hmuna kan pan chil thin tur ani chung mi te chu thim hnuaya te kholo na le swal na in an chim na hmuna te an oma ma se kan ni le kan pho pathian lama kan ril ru kan nga chuan min chim vel tu swal na chuan min ti mel hem chuang lawang pathian kan rin tat phot chuan boral mai tur tharau chan dam na hna kan tho hunin kan mual pho don lo ani thinlung chung rila krista kan nun chunga po krista hi kan him na ani a om na bawrak chuan swal tin reng ten na nun anei tir zelang kan ril ru hi ama ril ru nen in ang takin a om thei ti chuan ngai to na le tum dana ama nen in lungral na kan nei thei don ani zoko papo chaklo le swal tak ni na hun ata rin na le tong trai na awangin pathian nen chuan lalfapa ani theita ani chutiang bok chuan tum dan sang thiang lim tak nei thu tak dik tak le thil dik ata engtikong ma a ti son thei rual lo khopa nget in ni ve thei don ani mi zong zong hi ti tur man mo thak takte phurit mang an thak takten achim buak fo thin ani ma se in din hun a har sata in mo phur na ari pau le iswa in ngai zwal thinang pathian bia khona tha tham hi thil dik lau tak ani pathian rong bol na khun tak nei na hun tha ti hi ngai nep mia tur ani lo dam lo en kol tu ti hiam heng hun tha ti hi an mang ve thei thin lo ni ma sila tu lo taka in khom an thul lo nan an in vong phim khur le tur ani dam lo en kol na a hian khovel thil maya tho a yin in pezau tak le thinlung taka tho na hian lo tin na athin na sa jok dai ani mo phurna chel tu te tan pathian tharawin na sataka athunun na hmuna an inda apoimo tak meu ani midang ti aya inni na apoimo zok ani phot chuan midang zong ayin pathian shat na nei tur le
Tharau thiang lim puina dong tura lungkham na nasazok in nei tur ani pathian ne na inzom na atanga atak takalaura chuak ti aya poimo zok reng kan na a hian engma dang a om theilo chandam tu a hian muan na le ha dam na kan nei ti kan ni tin nun hian kan tilang tur ani thinlung chunga ami thlamuan na chu pon lama a eng chuak anga chu chuan ori chu mi ne theina nein asiam bokang pathian ne na in pol na chuan kan nun le nung chang chu atiro pui anga zirtir masa ti angkhan iswa ne na kan om to ti mi ten an shedon ani hei hian thil dang zong ain na thok tu chu ati chak anga he thil ti theina hi tla chamin mani a in siam tur ani mia lo nun chini kan nei tur ani ngai to na nun le tho na nun rilru a tong trai na nun le thanem ngai taka tho na nun te hi pathian ne na in pol na atanga chakna le ngai to angun na chu film khur na nei tura thanem ngai taka rilru soi zoi na ne na nei kop ani chuan ni tin na atan min bwa sai anga har sat na eng ang po a khirin min chim vel ma se thamuang takin a om ti rang remrat tu pathian boina alo thlen hun hiam tam tak chuan leilam thian then khat hne na anril ru ha na te shilin chanpuina dong turangen na nei tur ni in an ngai thin chutianga har sadna shiom takin a han tak buak chuan rin lo na ten an thin lung alwa khata nun kong chu thim mu pin alang thina eng huna po a hne na anrin na ngap turin chhuan tin reng ta na remrat tu thil ti thei taka chuan an bula dingin a som reng ani iswa phurit phur tu a chuan ti hian a som ka hne na local ula keiman ka chol ti rang chu ti in keima ni ang thawa pathiana in khat mishing ve mai bok te lampan turin ama chu kan hoisan don emni tho tu ro pui zia ngai to in I theina atlem thamin inuna tlin na omlo zia in she thin ani theye nima asila mishing hne na pek to zinga finna ro pui berpo nei ma la ina atan chuan atling chuang lawang kan lalpa le chandam tu chuan keima lavin engma in ti thei si lo ti in min shil kan thil ti zong zong lo tin na chu pathian kuta in ngat ani eng thil po lo thleng se rin na pau khau tak mai le nget tak nein ama chu wan tla tang che in na tho na ate hun thola thian ikom na a le mi te I tho pui na ate thenrual I pol na zong zonga te po in ngai tom na le thu hnuai rol na nem tong trai na nei zel thin la chu tiang chuan pathian I choi moi ti ilan tir anga pathianin a choi moi ve ang che I thin lung a chau hunin tong trai ro I beidon hun ero chuan mishing te hne na soi lo la midang kong le thim su la iswa engkim shil zok ro midang pui turin iban phar chuak la I chak lo hunin chakna top ngai lawa chu wanang che pathiana chuan eng I mu theinan le a hmangai na a chuan lom na I nei theinan thu hnuai rol na te fin na te huai sin na le rin na na satak I nei theinan tong trai thin ro in hlan na rin chan na kan in ngai tlom na kan swal wanga in chir na kan nei hian kan hne na pathianin mani ngei aron in puan lam theina le puan lan du na hmuna kan ding alo ni kan chunga mal som na ro pui zok aron lei buak theina tura hun liam to a aza ngai na le mal som na te chak ngoi ngoi kan nei hian alom tak zet thin ani ama ringa a hne na in ngat vek mi te tan an be se ai ma a tam a thlenang lalpa I swa chuan Fatima mo za chia asia mishing te mal som na na kan pathian thil ti theina kan man thei za chu asia a ti chuan midang mal som na atana kan man thei tur le keima ni tharau ti changkan na na kan man thei tur ang zong zong chumin pi thin ani kan ti thei thila te hian rin na tlem te kan nei tur ani keima ni mangle kan ta na lalpa ti thei thila ti ero chuan rin na tam tak kan nei tur ani nangma ni na in thok ani lo pathian na in thok ani zok a hne na chuan in du zong shat tir ula in omdan chu hlan ro u ma ni tan rem siam na nei su ula khek pakhat ma nei su u krista zara zalen na omzia hi shechiang te u bible thu tak te hi ma ni mi mal thil to le nun tonga kan man chau lo chuan cholni apia nga sermon soi ngai thak na mai te bible chher chwa le thin na te emo changmal te te shil fian na te mo hian lok na min nei tir lawang
kan thungai thatu te po ati sot bo khek lawang hriat chian na te du na te mangai na te hi thu a kai shwai ani theinan pek lu vek tur ani ti chuan tharau thiang lim na thona zara dan thu te chu nun phunga alo tel ve mai don ani lalpa puina indilin amal somna indong ngei don ti ringin in chandam tu chu choi mo yang cheu thil ti theina zong zong te fin na zong zong te hi kan thu hnuaya veka om dil mai ani kan ti tur pathian enga kal zel ula anung chang chu chhun zanin khun takin ngai to thin te u ti chuan amoi na mo in a thatna in lomang in thin lung chung po chu a hmangai na hriat na in moi takin a eng chhuakang chatuan ba na kai angin choi kanin in omanga thil ti theina le en na pathian pe ka zara chuan thei ngei tura in ngai thin ai ma ana sa jok dai sha in ti thei bokang Krista chuan hetiangin min shil keima omreng ro u keipo nangma nia ka omrengang peng chu grep thria omreng lo chuan ama in ara theilo ang bokin nangni po keima in omreng lo chuan in ra theilawang ke grep free chu kani nangni apeng te chu in ni tu po keima a omrenga keipo ama ka omreng na chu mi chu tam takin ara thin keima lovin engma in ti thei si lo mi keima omreng lo chuan peng anga pai chhoin a oma avoi thin an foma meya an paya akang thin nangni keima in omrenga ka thu nangma nia omreng bok chuan indu apyang dil ro u intan ti in a om zelang hemi awangin kapa chu choi moin a om thin tam taka in ra hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang pa in min mangai ang bokin keipo in ka mangai cheua ka mangai in omreng ro u ka thupek te in zom chuan ka mangai in omrengang keipo in ka pa thupek te ka zoma a mangai in ka omreng ang bok hian nangnin mithang lau keiman ka thangin ka ruat chuani vara turle inra chu omreng turin ka minga pa hne na indil apyang apek na tur cheu in ngai te kongkhar bula dingin ka kikhi tu po in ka o asia a kong a hon chuan a hne na kalutanga a hne na zanria ke eyanga ani po in ka hne na ei bokang atne tu apyang hnen nge ya chuan mana thuruk zinga mi ka pe anga lungwar po ka pe ang chumi lunga ming thar nen chu ming chu achang tu chau lo chuan tu man an shelo ati e ti in atne tu apyang war par arsi chu anma ni ka pe ang pathian ming anma ni ya chuan a chuanganga pathian khopui Jerusalem thar ming le ka ming thar chu anma ni ya ka ziak bokang pathian ring tu chuan pola angin ti hian asoi theyang min ti chak tu zara chuan engkim ka ti thei hun liam to a te chuan thil ti swal emo lo chamna emo engpo kan lo nei po ani theye pathian puina azara chuan chunglama chuan kan om thei ani ti chuan pola angin he thil pakhat hi ka ti thin nunglama thil om te chu thei ngilin malama thil om te chu banin Krista Isua a pathian chunglam kau chan loman muturin tiamchin lam chu kapan tral ani ti in ole ti damrong bolna bungsomli pathum zet mai chu kan lo chher zauta a chut swal emo chher swal emo le record na lama fil fai tok lo deuh lo oma ngai thatu te zong zong in mi sha thiamna kan dil cheu a abula changa atop thenga milo ngai thak sak tu te zong zong lalpan mal som vek cheu ro se kan lo me